Wel, bore da a croeso cynnes iawn I bawb sy'n ymuno hefo ni bore yma yn y Gweminar yma. Pwrpas y digwyddiad yma heddiw ydy rhoi mwy o wybodaeth a manylion I chi am gynllun ysgolion Cam wrth Gam Mudiad Meithrin. Helen Williams ydw I a dwi'n bennaeth ar yr adran hyfforddiant, datblygu a dysgu o fewn y mudiad. Mae'r cynllun hyfforddi Cam wrth Gam yn un o brif gynlluniau hyfforddi y mudiad ac yn ymuno hefo fi bore yma mae Emma Jones, Dirprwy Reolwr y cynllun ysgolion Cam wrth Gam ac mi fydd Emma yn rhoi mwy o fanylion I chi am y gwahanol gyrsiau sydd ar gael yn y munud. Mudiad Meithrin ydy arbenigwyr y blynyddoedd cynnar yma yng Nghymru a da ni wedi bod yn darparu cyfleoedd I unigolion gymhwyso drwy'n gwahanol gynlluniau hyfforddi ers 2004 ac ers hynny mae yna dros 2,500 o bobl wedi ennill I cymhwyster hefo ni. Felly, da ni'n gobeithio byddwch chi'n ymuno hefo ni mwyn cael eich cymhwyster Gofal Plant. Mae gyrfa yn y blynyddoedd cynnar yn cynnig cyfleoedd amrywiol iawn. Mae'n waith pwysig iawn, ond mae hefyd yn lot fawr o hwyl ac mae'n hyfryd wrth gwrs I weld y plant bach. Da chi'n gofalu amdanyn nhw yn dysgu ac yn datblygu. Ac o dan ymbarel Mudiad Meithrin mae'r plant hefyd yn cael y Gymraeg ac mi fyddwch chi'n rhan o'u taith nhw o'r cychwyn cyntaf. Felly fel o'n i'n deud, bwriad sesiwn bore yma ydy rhoi gwybodaeth I chi am y cyrsiau a'r cyfleoedd hyfforddi y gallwn ni yn y mudiad I cynnig I chi yn eich ysgol uwchradd. Mae'r digwyddiad yma yn cael ei ffrydio'n fyw ar dudalen Facebook a YouTube y mudiad ac mi fydd y fideo'n cael ei chadw ac wedyn yn cael ei uwchlwytho ar y ddau blatfform I chi fedru gwylio yn ôl. Cofiwch mae yna groeso I chi ofyn cwestiwn yn y blwch sylwadau ar Facebook a YouTube a mi fyddwn ni yn eu hateb nhw yn ystod y sesiwn. Ond heb oedi rhagor felly, mi wna I ofyn I chdi yma os fedri di sôn chydig am rei o'r cynlluniau mae'r medar y mudiad I cynnig. Diolch Helen, felly mae gychwyn efo y cyrsiau da ni'n cynnig I disgyblion ôl 14, felly da ni'n cynnig 2 gwrs ar hyn o bryd I disgyblion blynyddoedd 10 ac 11, sef y diploma lefel 1 mewn cyflwyniad I iechyd y gofal cymdeithasol, blynyddoedd cynnar a gofal plant, a tygau iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Dwi'n cychwyn drwy sôn am y diploma lefel 1. Mae'r cymhwyster 2 flynedd hwn yn addas ar gyfer dysgwyr ôl 14 sy'n dymuno gweithio yn y sectorau iechyd y gofal cymdeithasol, blynyddoedd cynnar a gofal plant. Mae wedi anelu at dysgwyr sy'n dymuno datblygu dealltwriaeth o'r lleoliadau hyn cyn penderfynu ydy gweithio yn y sectorau ar eu cyfar. Mae yn caniatáu I ddysgwyr ennill y gwybodaeth, dealltwriaeth a'r sgiliau sydd angen arnynt ar gyfer cyflogaeth neu ddilyniant gyrfa yn y sectorau. Mae pob uned yn cael ei asesu'n fewnol gan ddefnyddio ystod o ddulliau, gall cynnwys asyniadau ysgrifenedig neu tasgau, fel enghraifft dylunio taflen neu lyfrau neu creu siart neu diagram neu poster. Mae'r cymhwyster hwn yn cefnogi dilyniant I gymhwysterau lefel 2 mewn iechyd y gofal cymdeithasol neu ofal plant ac yn rhoi cyfle I ddysgwyr symud ymlaen I gyflogaeth mewn amrywiaeth o rolau swyddi yn y sectorau gofal. Y cwrs nesaf ydy y tygau iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Mae hwn y gwrs 2 flynedd sy'n cael ei gyflwyno a'i asesu drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n gallu cael ei astudio fel gradd unigol neu ddwyradd, a mae'n unedau yn cynnwys twf datblygiad a llesiant dynol, hybu a chynnal iechyd a llesiant, a iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Ar gyfer y gradd unigol, rhaid cwblhau 1 aseiniad sy'n cael ei osod yn allanol ac 1 arholiad allanol,
ac ar gyfer y dwyradd, rhaid gwblhau 2 aseiniad allanol ac 1 arholiad allanol. Gall cwblhau'r cwrs hwn arwain at astudio cyrsiau lefel uwch mewn gofal chwarae, dysgu a datblygiad plant. Gret, diolch yn fawr iawn Emma am y manylion yna. Dwi'n meddwl dros olwg manwl, ond dwi'n gwrs os yna ambell i gwestiwn wedi dod i fewn erbyn hyn, mi fedrwn ni i ateb nhw i chi. Cwestiwn gan Rhys, faint o ysgolion sy'n rhan o'r cynllun leni? Mae 17 ysgol uwchradd yn rhan o'r cynllun ysgolion eleni. Mae sawl ysgol sy'n cydweithio mewn partneriaeth efo gilydd, felly fel enghraifft ysgol Bro Eden yn Caerdydd, mae ysgol Plas Mawr ac ysgol Gam Schools hefyd yn ymuno efo disgyblion i gyd yn cael eu gwersi yn ysgol Bro Eden. Opsiwn arall ydy ysgol lle mae'r disgyblion yn aros yn ysgolion eu hunan, ond yn ymuno dros teams i gael eu gwersi. Felly, mae gwahanol opsiynau, a mae 130 o disgyblion ar draws y cynllun ysgolion yn yr ysgolion ar draws Cymru ar hyn o bryd. Gret, diolch Emma. Felly mae'n dda gwybod bod yna wahanol opsiynau ar gael hefyd i bob ysgol. Mae yna gwestiwn yma gen Nerys. Ydych chi'n cynnig y cyrsiau'n ddwyieithog neu yn Gymraeg yn unig? Cymraeg ydy prif iaith ein darpariaeth, a mae pob cwrs yn cael ei cyflwyno a'i asesu drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mae o'n bosib i dysgwyr Cymraeg da cyflwyno gwaith trwy'r Saesneg. Os maen nhw ar profiad gwaith, mae yna bosib iddyn nhw fynd ar reoliad gwaith Cymraeg, ond da ni ddim eisiau rhwystro unrhyw dysgwyr da i ymuno efo'r cynllun ysgolion. Na, yn hollol, ac mae'r gefnogaeth yna ar gael i unrhyw un sydd yn dysgu ar y cwrs hefyd, dydy. Reit, mae yna cwestiwn ynglyn â chydig o ffigyrau wedi dod i fewn o fyma. Faint o ddisgyblion sydd wedi cymhwyso drwy ddilyn un o'r cyrsiau yma drwy'r mudiad ers i sefydlu? Wel, ers i'r cynllun ysgolion cychwyn yn ôl y 2006, mae yna bron i 1,200 o ddisgyblion wedi cymhwyso. A mae yna 30 o ysgolion wedi bod yn rhan o'r cynllun ysgolion ers i'r cynllun cychwyn yn ôl yn 2006. Gret, diolch yn fawr. Os gynnon ni un cwestiwn arall, gynnon ni amser am un cwestiwn arall. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi dod i fewn erbyn hyn. Reit, wel mi na ni, cyn i ni fynd ymlaen i edrych ar y cyrsiau da ni'n ei cynnig i blynyddoedd 12 a 13, mi gan ni olwg ar y fideo fer yma sydd yn rhoi syniad i chi am y matha o swyddi sydd ar gael yn y sector. Ond mi symudwn ni mlaen rwan i gael chydig o fanylion am y cyrsiau sydd ar gael i ddisgyblion ôl 16 ym mlynyddoedd 12 a 13 yn yr ysgol. Diolch Helen. Felly, y cwrs gyntaf dwi'n mynd i sôn ydy y cwrs lefel 2, gofal chwarae, dysgu a datblygiad plant, ymarfer a theori. Felly mae'r cymhwyster hwn yn cyflwyno gwybodaeth damcaniaethol o'r maes gofal chwarae, dysgu a datblygiad plant a'r sgiliau ymarferol sy'n angenrheidiol ar gyfer gweithio yn y sector. Mae'n cyfuno unedau ymarfer sy'n cael ei asesu yn y gweithle gyda gwybodaeth damcaniaethol ychwanegol. Mae o'n gwrs 2 flynedd sydd yn golygu 2 ddiwrnod yn yr ysgol gyda'r tiwtor a 2 ddiwrnod ar leoliad gwaith mewn cylch Meithrin, ysgol gynradd Gymraeg neu Meithrin Dydd Gymraeg. Mae o'n cwblhau 280 awr yn y lleoliad mwyn llwyddo efo'r cymhwyster hwn. A rhaid cyflawni 5 uned orfodol gwybodaeth a dealltwriaeth sy'n cael ei dilyn yn y flwyddyn gyntaf. Mae asesiadau ar gyfer yr unedau yma yn cynnwys 3 asesiad mewnol sy'n seiliedig ar senario ac 1 prawf lluosog sy'n cael ei farcio'n allanol.
Mae asesiadau o rhan ymarfer fel arfer yn digwydd yn yr ail flwyddyn, a mae'r rhain yn cynnwys cyfres y dasga sy'n wedi cael ei gosod gan City and Guilds ac yn cael ei asesu'n fewnol. Portfolio o dystiolaeth ac arsylwi ar ymarfer, a mae trafodaeth broffesiynol efo'r asesydd hefyd yn rhan mawr o'r cymhwyster ymarfer yma. Yn ogystal â hyn, mae angen cwblhau un arholiad allanol. Bydd asesydd yn ymweld â lleoliad i asesu cymhwyster y dysgwr yn ystod eu taith dros y 2 blynedd. Gyda'r cymhwyster hwn gall dysgwyr symud ymlaen i gyflogaeth neu i astudiaethau pellach fel enghraifft y lefel 3 mewn gofal chwarae dysgu a datblygiad plant neu y lefel A mewn iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Y lefel nesaf wedyn ydy'r cwrs lefel 3 mewn gofal chwarae dysgu a datblygiad plant ymarfer y theori. Mae hwn yn gymhwyster gwybodaeth ac ymarfer sydd gyfwerth y 2 lefel A. Mae'n addas i bawb sydd eisiau gweithio mewn lleoliadau neu wasanaethau gofal dysgu a datblygiad plant yng Nghymru, neu rhai sydd eisiau parhau i astudio yn y maes gofal plant. Eto, mae hwn yn gwrs 2 blynedd sy'n golygu 2 ddiwrnod yn yr ysgol, gyda'r tiwtor a 2 ddiwrnod ar leoliad gwaith. Ond rhaid cwblhau 700 awr yn y lleoliad dros y 2 blynedd, felly mae yna dipyn mwy o sgiliau ymarfer angen cael ei asesu ar gyfer y cwrs yma. Yr asesiadau ychwanegol efo'r cwrs yma ydy cyfres y dasga sydd wedi gosod yn allanol a'i marcio'n fewnol, portfolio o dystiolaeth ac arsylwi ar ymarfer. Mae hefyd arholiad allanol a tasg ymchwil estynedig ar gyfer y cymhwyster yma, a dyma sy'n rhoi'r pwyntiau uchas. Bydd asesydd ymweld â'r lleoliad i asesu cymhwyster y dysgwr i weithio gyda plant. Gyda'r cymhwyster hwn gall dysgwyr symud ymlaen i fyd gwaith, fel enghraifft fel cynorthwydd dosbarth, arweinydd cylch Meithrin neu cynorthwydd cyfnod sylfaen. Neu mae cwblhau'r cymhwyster hwn yn darparu sylfaen addas ar gyfer astudio blynyddoedd cynnar, addysg neu nyrsio yn y brifysgol. A mae cwblhau'r cwrs hwn yn llwyddiannus yn golygu mae o'n bosib ennill i fyny at 112 o bwyntiau uchas, a mae hwnna ar y raddfa ucha. Y cwrs nesaf dwi'n mynd i sôn am ydy y cwrs lefel A, mewn iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Bydd dysgwyr yn dilyn astudiaeth eang o iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant ar lefel AS ac yn dilyn llwybr gofal plant ar gyfer y lefel A yn yr ail flwyddyn. Bydd dysgwyr AS yn astudio 2 uned, sef hybu iechyd y llesiant a cefnogi iechyd llesiant a gwydnwch yng Nghymru. Ac ar gyfer y lefel A, mae yna 2 uned ychwanegol, sef persbectifau damcaniaethol ar datblygiad plant a phobl ifanc, a cefnogi datblygiad, iechyd, llesiant a gwydnwch plant a phobl ifanc. Felly mae yna llawer mwy o bwyslais ar yr ofal plant yn yr ail flwyddyn o'r cwrs yma. Rhaid cwblhau 4 aseiniad sy'n cael ei osod yn allanol a 2 arholiad allanol ar gyfer y lefel A llawn. A mae cwblhau y cymhwyster hwn yn darparu sylfaen addas ar gyfer astudio blynyddoedd cynnar, addysg neu nyrsio yn y brifysgol ac yn rhoi i fyny at 56 o bwyntiau uchas. Wel, diolch yn fawr am y trosolwg manwl yna o'r cyrsiau. Dwi'n meddwl be mae'n amlygu di'r holl opsiynau sydd yn bosib i chi ar holl lwybrau gyrfaol amrywiol mae dilyn unrhyw un o'r cyrsiau yma yn gallu i arwain ato fo. Felly cyn i ni fynd at gwestiynau, da ni am ddangos fideo byr sydd yn crynhoi'r wybodaeth ac yn rhannu rhai o brofiadau rhai o'r ysgolion a'r disgyblion sydd wedi manteisio ar wasanaeth y mudiad wrth darparu'r cyrsiau yma. Felly os oes gennych chi gwestiynau, plis anfonwch nhw fewn a mi wnawn ni ateb nhw ar ôl gwylio'r ffilm yma. Hoffech chi ennill cymhwyster i weithio gyda phlant ifanc? Mae hyfforddiant ar gael drwy Cynllun Ysgolion Cam Gam Mudiad Meithrin. Mae Cam Gam yn darparu hyfforddiant i ysgolion uwchradd cyfrwng Cymraeg ar draws Cymru. Dyma gyfle gwych i chi ennill cymhwyster diploma lefel 3 mewn gofal, chwarae, dysgu a datblygiad plant ac ennill profiad mewn lleoliad blynyddoedd cynnar. Er enghraifft, Cylch Meithrin, Meithrin Fa Ddydd neu Ysgol Gynradd.
Mae'r cyrsiau yma'n flwyddyn neu'n 2 blynedd o hyd ac ar gael i ddisgyblion ysgol blwyddyn 12. Byddwch yn mynychu'r ysgol am ddiwrnod bob wythnos gyda thiwtor profiadol. Dyma ble byddwch yn derbyn y wybodaeth sydd ei angen arnoch i gwblhau'r cyrsiau. Byddwch yn derbyn llawlyfr y cwrs a chasgliad o adnoddau electroneg. Hewch eich lleoli mewn lleoliad blynyddoedd cynnar am 2 neu 3 diwrnod bob wythnos. Bydd modd i chi gael eich lleoli mewn cylch Meithrin, Meithrin fa ddydd, neu ddosbarth Meithrin mewn ysgol gynradd Gymraeg. Fe ddechreuodd Bryder yn weithio gyda cynllun Cam Gam ym mis Medi 2017 a mae'r myfyrwyr o ran niferoedd yn tyfu'n flynyddol. Maen nhw wir yn mwynhau diwrnodau astudio yn yr ysgol, ond hefyd cael profiad i fynd ar leoliad gwaith. Rydyn ni bob amser yn hapus i dderbyn myfyrwyr Gofal Plant yn ein lleoliad, ac mae'n wastad yn barod i helpu a gweithio gyda grwpiau bach o blant. Felly, beth amdani? Mae'r cyfle yma i chi. Na ni'r gair ola gan y plant ar y diwedd o fanna'n deitha chi am wneud y cwrs. Reit, mae yna gyfle i ni fynd at chydig o gwestiynau sydd dod i fewn. Mae gwestiynau yma ynglyn â'r adnodda. Oes angen prynu adnodda neu ydych chi'n darparu rheini i'r disgyblion? Does ddim angen prynu adnoddau gwbl. Mae'n adnoddau pwrpasol ar gyfer bob cwrs, felly a fydd hein yn cael ei darparu gan ei tiwtor, felly na, does ddim angen prynu unrhyw beth. A dwi'n mae'n bwysig nodi ar y pwynt yma hefyd, mae lot o'r adnodda, da ni yn ei darparu'n adnodda, da ni wedi creu yn fewnol ac sydd yn unigryw i'r mudiad hefyd, dydy? Yndi, mae bob dim ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Gret. Dwi'n meddwl bod yna gwestiwn arall gyn Carys ynglyn â'r lleoliadau. A byddwch chi'n trefnu lleoliadau i'r disgyblion neu'r ysgolion sy'n gyfrifol am wneud hynny? Cydweithio ydi o. Fel arfer pan mae disgyblion yn cychwyn cwrs efo ni, mae ganddyn nhw rhyw fath o lleoliad mewn golwg. Fel arfer yr ysgol gynradd maen nhw wedi mynychu neu cylch Meithrin sydd yn agos atyn nhw. Ond os oes gennyn nhw ddim syniad o lle maen nhw eisiau mynd, fydd y tiwtor yn gallu cefnogi nhw cysylltu efo'r lleoliadau. Mae gennyn ni partneriaeth da efo lot o lleoliadau yn yr ardal enwedig efo cylchoedd Meithrin, ond efo ysgolion gynradd Gymraeg a Meithrin fydd Dydd hefyd. Felly, da ni roed i gael sefyllfa lle da ni methu ffeindio lleoliad i disgybl. Gwych, mae hynny'n da, gwybod ydy. Mae'n gwestiwn arall efo yma, o safbwynt ysgol. Os oes yna ysgol eisiau bod yn rhan o'r cynllun, os yna isafswm nifer o ddisgyblion sy'n rhaid dilyn y cwrs cyn bod ni'n gallu cynnal y cwrs? Penderfyniad yr ysgol unigol ydy hynna fel arfer, ond mae yna sawl opsiwn da ni yn gallu cynnig. Os oes am llawer o disgyblion wedi dangos diddordeb mewn un ysgol, ella bod o'n bosib cydweithio efo ysgol arall sydd yn darparu'r cwrs, ella trwy teithio i'r ysgol yna, neu ymuno dros Teams trwy e-ysgol ella. Na, cariad i mlaen. Y peth gorau i wneud mewn sefyllfa fel yna, os mae yna disgyblion wedi dangos diddordeb yn un o'r cyrsiau, ond bod y niferoedd yn isel ydy cysylltu efo ni i ni gael trafod anghenion a gallu gweld os mae yna ysgolion eraill lle ni gallu cydweithio efo. Na fo, felly os oes yna diddordeb, cysylltwch di'r neges. Reit, mae yna gwestiwn arall efo yma. A fyddai disgyblion yn gallu dilyn cwrs arall yn ogystal â'r cwrs lefel 3? Mae hynna'n bosib, a mae rhai disgyblion yn dewis unau rhywbeth hollol wahanol i Gofal Plant, neu maen nhw'n penderfynu dilyn y cwrs lefel A yn ogystal â'r cwrs lefel 3, achos maen nhw'n mynd efo'i gilydd yn neis. Mae'r amserlennu'n gallu bod yn broblem oherwydd bod 2 ddiwrnod llawn yn y dosbarth efo'r tiwtor a 2 ddiwrnod ar leoliad gwaith. Ond eto, mae hynna rhywbeth da ni'n gallu addasu a cydweithio efo'r ysgol unigol. Na fo, felly mae yna hyblygrwydd, be bynnag ydy'r sefyllfa, da ni'n gallu cynnig yr hyblygrwydd a trafod y sefyllfa. A dyna ni, dwi'n meddwl bod ni wedi cael y cwestiynau i gyd i fewn erbyn hyn. Os oes gynnoch chi ragor o ymoliadau bod chi'n gwylio nôl ar hwn a bod chi eisiau gwybod mwy, ewch i'n gwefan ni, meithrin.cymru, ac un adran hyfforddiant ni, ac
o fewn yr adran honno, yr adran cynllun cyrsiau ysgolion, mi fydd na bwynt pŵer yn fanna yn crynhoi yr wybodaeth hefyd, yn ogystal â ailddangos y fideo yma, neu mae croeso i chi e-bostio ni post@meithrin.cymru a mi wnawn ni ymateb i bob ymholiad neu gwestiwn da ni'n ei gael. Da ni am gloi'r sesiwn yma drwy ddangos fideo fer o brofiadau un myfyriwr sydd wedi manteisio ac wedi dilyn y cynllun yma ac sydd bellach yn gweithio yn y sector gofal plant. Felly diolch yn fawr iawn i chi am ymuno hefo ni a da ni'n gobeithio y byddwch chi yn ymuno hefo ni ar un o'n cyrsiau ni yn fuan iawn. Fi yw Tyler Jones. Yn cwrs lefel 3 esynedig rydw i'n gwneud lleoliad yn Cylch Meithrin Pedi Pala ac rydw i wedi datblygu llawer o sgiliau newydd fel cyfathrebu, sut i gweithio efo rieni, sut i cefnogi plant a rydw i wedi datblygu fy hyder. Dwi'n pleser i ddysgu hi pob wythnos. Mae hi'n dod mewn i pob gwerth yn hapus ac yn barod i dysgu. Oedd hi ddim yn cael llawer o hyder mewn i hun yn y dechrau'r cwrs, ond nawr fi'n credu nawr mae hi wedi cael lle yn lleoliad a mae hi wedi cael canlyniadau arferchog yn y syniadau allanol hi. Mae hi'n dechrau credu bod hi'n gallu mynd yn bell yn y dyfodol sydd yn hyfryd i fi gweld fel tiwtor. Yn yr ysgol, rydw i wedi mwynhau gweithio efo pawb yn y dosbarth a fy tiwtor yn cefnogi fi'n rili dda. Mae'r gweithgareddau dwi'n hoffi wneud yn y lleoliad yn dda oherwydd mae'r plant yn hoffi nhw. Yn y dyfodol, fi'n mynd ymlaen i prifysgol i gwneud astudiaethau plentyndod cynnar ac rydw i'n edrych ymlaen i gwneud hwnna'n mis Medi.